Voy a decirte algo que probablemente no te enseñaron. El bruxismo no es un problema solamente de la articulación temporomandibular, ¿sí? Y si nosotros lo seguimos tratando solo con placas, músculos o técnicas locales, es muy probable que tus pacientes sigan igual. Si tú eres odontólogo, seguramente viste pacientes que usan placa. Pero ¿qué pasa? Siguen y siguen apretando. Si eres kinesiólogo o terapeuta manual, seguramente trates maceteros, cervicales y ATM constantemente. Y el paciente mejora, pero vuelve. Y si te puedo decir que no es tu culpa, el problema no es lo que tú haces. El problema es que nos enseñaron a mirar solo una parte, la articulación temporomandibular. El bruxismo es una respuesta del sistema, no solo de una estructura. No es un problema aislado. Es clave que nosotros tengamos en cuenta eso. No es solo un daño estructural. El bruxismo es una expresión de un sistema que está en alerta. Y si el sistema influye, que es el sistema nervioso, respiratorio, intestino, postura, emociones, mecánica, y ahí tenemos que entrar nosotros. Y todo esto se organiza en algo clave que sé que te va a servir. El paciente no tiene solo bruxismo, tiene un sistema atrapado en loops. Loops emocionales, estrés, ansiedad, hiperalerta. También está atrapado en un loop respiratorio, respiración disfuncional, más tensión, respiraciones superficiales. Está en un loop visceral, intestino, sistema nervioso, y esto influye directamente en cómo el cerebro percibe y regula el cuerpo. Algo clave, el loop mecánico, articulación temporomandibular y los músculos. Y algo que casi nunca estamos viendo, el loop postural, captores y adaptación global. Si no identificas esto, vas a seguir tratando solamente la consecuencia. Y acá es donde todo cambia. No necesitas hacer más técnicas, necesitas entender mejor el sistema. Después de años trabajando con pacientes, formándome en osteopatía, kinesiología, sistema nervioso, articulación temporomandibular y otros cursos de diplomado, viendo pacientes que no mejoraban, entendimos que el problema no era solamente la técnica, era el enfoque. Por eso creamos esta formación, Neurobruxismo Integrativo, donde vas a aprender y a sumar herramientas de todo lo que tú sabes para poder entender el bruxismo desde el sistema nervioso, integrar la articulación temporomandibular, postura, respiración, captores, identificar loops clínicos, aplicar técnicas extraorales pero con criterio y dejar de trabajar a ciegas. Si tú eres odontólogo, esto no reemplaza la placa, tenlo seguro. La hace más inteligente. Si eres kinesiólogo o terapeuta manual, esto no reemplaza tus técnicas, les está dando un poco más de sentido. Si ya hiciste cursos de articulación temporomandibular, esto no es más de lo mismo. Es lo que faltaba para entender por qué no alcanza. Si sientes que te falta integrar, este es el paso. ¿Qué vas a ver dentro de la formación? Articulación temporomandibular, estructuras, movimientos, músculos, técnicas intraorales, extraorales, sistema nervioso, respiración, postura y captores posturales, evaluación clínica paso a paso y loops del bruxismo. El valor de esta formación vale mucho más, pero está con una promoción de 200,000 pesos argentinos y con una preventa de 150,000. Si ya eres alumno, te lo vamos a dejar mucho más económico. Inicia el 29 de abril, se dicta una sola vez y va a quedar pregrabado y se va a vender en Evergreen. El bruxismo no es un error del cuerpo, es una adaptación, y cuando tú entiendes el sistema, dejas de pelear contra el síntoma. Y en Colombia el precio está en 250,000 pesos. El bruxismo no es un error del cuerpo, es una adaptación. Y cuando el cuerpo entiende el sistema, dejas de pelear contra el síntoma y empiezas a ayudar a que el cuerpo regrese. Reserva tu lugar ahora y nos vemos dentro de la formación.